Oma chibuk naira di pura. Abo khe bidang bwthai khagwi tongo. Bayarok hwnkhe haino hai ani kwtal vlog o lamsogo nrok jotono hwnkhe kha khe nrok gam kwrwng tongna hwnkhe ang bo gam kwrwngno tabuk hwnkhe dipor khring khring tabuk se vlog khai tongo ang khe dipor kaham hwnkhe ang tini hwnkhe tutoi vlog bai baksa mui nina thanai hwnkhe tutoi phaijak si nogo hwnkhe nogo bo bwswk tongna sileka hwnkhe haini bagwi tutoi bai baksa tini mui nainai hwnkhe tongo hwnkhe. Tabuk hwnkhe kisa mai chabai drop ang hwnkhe kisa rest khai tongo, hwnkhe rest khai paikha hwnkhe thanai. Hwnkhe nrono twma twma mui nai chwng, nrono phunuknai hwnkhe nai tongdi nro ani vlog no paiyasak jora twi. Tabuk hwnkhe mai chabai mani kuai chana nai tongo, ang khe mochaya khai. Aro suk se wngya ani, mose mai chabai. Omo hwnkhe achai samno thangnani bwkhai ready wng tongo. Bwkhai tutoi bo bai no thanai chwng mui ninani. Hwnkhe ani banokjwk bo bo thanai, chwng bwrwi tham thanai. Abo hwnkhe thangwi tongo sadong khring khring satungmani. Hwnkhe ani ukulukni tutoi kakani bihik hwnkhe chwng tabuk thangwi tongo mui ninani kuai chatwtwi se kok sai tongo ang khe. Nro hingwi mana ano kuai chagwi no mwnna khe video khai hwnkhe haiya. Hwnkhe kuai ma chagwi mai chabai khe. Hwnkhe ani oibas se hai hwnna. Hwnkhe tabuk thang tongo tutoi broni gahanai. Tutoi broni yang se chwng mui naina phai hwnkhe. Hwnkhe broni bo thangkha hwnkhe manlainai. Nrok bai nai tongdi. Tutoi songni nogo sopaikha. Omo hwnkhe broni nok kwtal paijak rong rwya kho. Ordek mordek siko. Paisokya kho nok. O dalai rwi pilap le mo. Hwnkhe borok no sopaijak. Digo. Ish. Iphang. Bo hwnkhe lehoi tongo sopaijak. Tutoi borok nogo twi rok nungwi. Aske mui ninani thangsinai. Tabuk ha. Lehorano lama kwchal himphai mani bagwi. Tabuk kisa rest khai paikha hwnkhe. Mui nainani thangsinai. Naira de huijagwi nai tongo. Hai, ra. Hwnkhe naira de. Tutoini bwsajwk. Abani banokjwkni bwsajwk rok. Hwnkhe naira de. Satpuk khring khring tuwali chwng tongo. O, mwkhai sikla mar kojak bisingo. Hwnkhe broni nok bisingni to colour rwjak. Ish! Imo khe tutoi broni bagan naidi. Kuai ode thika, ode thika. Mikhum tai bo bising naidi mangsa. Chikon saja. Abo aro naina. Bolong. Bwkhai bireng khagwi tongo. Chwng khai mui rutuk tongo. Aboni khe bireng bwthai khagwi tongo. Naidi, bireng bwthai rutuk tongo bo. Mankha. Bolong. borok bo mangla, bo bo mangla. Mwkhagwi tei he kwbangma mankha chwng. Bereng Naidi bwthai. Guys, bereng bwthai. Noksa sabai mono. Comment khe sadi. Lengkha lengkha guys, pura. Lengkha mangkha. Mai ta tongkha. Ush, kani nai pila. Omo, omo. Lengla bekha. Kosto se, kosto se, kosto se, guys, pura. Mui mangkha kosto se. Oro thaisa kwlaijak. Bwswk lengkha pa, lengsoka, lengsoka. Bui mui phanai rok bwswk se kosto, pura amtwi hai bolongo rutugwi bwswk kosto khaikhe phanai di borok. Pura lengsoka, lengsoka. Naidi bolong. Imo twi se hingjanai chwng mwtwi. Bui mui phanai rok bwswk se kosto, pura bolongo. Haikhe ge chaya manungya rok hai mui haikhe ge rwtukna nang phle bolong bolong pura. Oma chibuk naira di pura, tma chibuk se wngkha kirima sungcha. Hako go hai tongo, haya ko bokhorok simi hajak. Naidi, kirigwi tongkha. Pura ar kisa khai sukjak amo. Naidi. Abo hwnkhe le hogwi tongo iro. Pura onek lengkha pa. Bui haini bagwino mui rwtuk chanai rok bwswk se kosto pura. Bolong kutuk kutugo rwtugwino pura buphang bai rikjak naidi sirogwi pura bwsak rok mo bothrai no khai tongbai kha naidi. Pura mwtrok mane haise ma phuruk sigo mwtrok mane. Pura onek lengkha pa, tini nuku sokai lengya kho, lengya kho, pura kosto wngsukha. Je age go nai mane naijaya dwkha, hwnkhe 5-6 bosor kakha tabuk aro tini first nai tongo mui. Haini bagwi pura kosto wngsukha pa, lengkha, lengkha, lengkha. Haini bagwino bui rwtugwi phanai rok bwswk se kosto, yang pha khe se dam kwbang khai se pa bangkha bwle, arik sa kom khai di hinkhe ma sago bwswk se kosto je rwtuknai se sigo pura sichogo je rwtuknai se bwtwi khe ma rwtuk mui rok. Tabuk hwnkhe le hogwi tongo twi nung paikha hwnkhe aro nainai kisa rwtugwi thangsinai. Pura lengsokha, nai manliya aro. Naira de, mwkhang rok pura tma tma kwpha baikha, kulum twi se pura haino khai tong bai sio. Pura lengsokha, lengsokha. Ba, aswk khe lengkha pura. Pura bwsak rok hai se mwtrok phui tong bai si, tukuk namsukla pura kulum sokha. Pura lengsokha, lengsokha. Arla phailiya. Tini no last. Totoi hwnkhe laiphang bwsa bwsa tanwi tongo. Ang khai tanna rwngya, khe bono tanrwi tonogo. Tanle tanmango do o dosa bai sepgwi tanna rwngya. Oi! Ani bana joring tongo. Bwkhai gam khai tanna rwng bwle. Hwnkhe o dosa bai tangwi nakhe se naithogo laiphang bo. Hwnkhe kuhang se tanrwkho, aro nai tongo bwkhai tannani bagwi. Rwtuk tongo. Ang khe chukjago, kwchar majago. Tanle tanmango, mane o dosa sepgwi chokgwi nana rwngya khle. Bini bagwi totoino tanrwkha, bo tanwi tongo. Bolong kuthuk naidi. Mwtwi bolong rogo bwswk se kosto, bui mui rwtuknai rok pura. Yagrok nairadi naithok bai mani. Bithi kwrwi kha. Mane twma hinlai sadi. Guys, norok twma hinlai mano. Comment khai sanani tapok di. Mane twma hing. Ang saliya. Norok comment khai sanani tapok di. Je mano swnam khai chaphugo ang norokno video phunuknai. Bahai khe cha mano swnamai. Chwng swnamwi chaphugo. video khai phunuknai ang. Kwbangma mankha. Rikini mungkhe buphang. Buphang khe aswk kwrwi kha kwbang. Norok khe khoi phaibala. Khoi tonglai aro. Bono tubu. Thwibaila. Chwng bo sopaio, watwi bo phaio. Pura arik saka watwi se mangjak khamo. Pura nogo ba hachungo watwi bo phaio. Naidi nokba bai watwi bai phai tongo. Mar kha phaika watwi. Nokba bo phai tongo. Waisa rwk twiba, khlai bai na kubona. Ri. Ibo kuba khna rwk na khula ne. Mo hwnkhe chini mui nainai ang rono je samani nogo thangkhe phunuknai hwnkhe. Mwkhai chini kok bai khe tongnai aswk hwngo, norok twma hi comment khe sadi. Mo hwnkhe muitu borbok, mo hwnkhe kokchari. Norok twma hin mano bo comment khe sanani tapukdi. Mo hwnkhe laiphang, laiphang bo mangjak. Mo hwnkhe breng bwthai, naidi fresh fresh pura mo bai chanai tini no. Mwkhai mikhumtai, mikhumtai khe aswk mangbugo. Mo hwnkhe bochok buba. Mono khai kranwi simi tono nai, emne kran. Watwi phai tongo, kwbang khe pura. Thik khe phaika watwi. Mono hwnkhe rugwi, musu hugwi chasina. Mo bai chana. Chini Tiprasani mui hwnkhe bwswk se thok pura no. Budok chakha hwnkhe, rui chakha hwnkhe, fresh fresh pura bwswk se thok chini mui. Hwnkhe tinini video aswkno ongna. Norok ani video no naithokjagano hwnkhe kha khaio, hwnkhe video no kwtal hwnkhe please subscribe khainani ta pokdi and like, share, comment khainani ta pokdi. Hwnkhe norok bai next video go manglainai, tinini bagwi aswkno, bye bye.